Kungani na mphefumlo wam udakumbileyo, beka ithemba lakho kuye uthuthuzeleke. Molweni bangcwele, namhlanje ndiye ndaphakanyiswa yile vesi. Le veki siphuma kuyo khange ibe lula for mna, and siba khona futhi sonke iintsuku ezinjalo. Kodwa ngenxa kaYesu siye sithi sityhafa siphinde sivusuke ngamandla akhe. So ngaloo mazwi ndifuna nje uxolisa ukubana ndiyithumele late kangaka istadi sanamhlanje, kodwa ke ndiyabulela ukuba sisekhona silapha. Masiqale ke ngomthandazo namhlanje. Almighty God, Bawo, siyakubulela ngokubana unguThixo ohamba nathi, unguThixo oba nathi whether kusebumnandini okanye kusebunzimeni, uthembekile, uhlala unathi. So Bawo, namhlanje xa sizoqala isitadi sethu, ndiyaphinda Bawo ndithandaza ukubana udibane nathi apho umntu ngamnye akhoyo. Bawo, ilizwi lakho linamandla, ilizwi lakho liyaphila, ilizwi lakho liyaphilisa. So Bawo, siyacela udibane nathi namhlanje ngomoya wakho oyingcwele, usikhuthaze apho sikhoyo, umntu ngamnye sikwazi ukuliva ilizwi lakho, sikwazi nokubambelela kwizithembiso zakho uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. So namhlanje sikuverse 4. Besibonile ke last week phaa kuverse 3 ukuba uThixo ngamandla akhe obuThixo usiphile zonke izinto esizidingayo for ubomi kunye nokuphila ngendlela emhlonelayo, ngokuphila ngendlela asibize ukuba siphile ngayo. So uverse 3 uphela esithi usibize ngozuko nesidima. So ngozuko lwakhe nesidima sakhe. Uverse 4 wethu wanamhlanje ke uyaqhubeka athi, esithe ngezo zinto saphiwa amadinga amakhulukazi anqabileyo ukuze ngawo nibe ngamadlelane ngemvelo yobuthixo nesinde ekonakaleni okukhoyo ehlabathini ngenkanuko. So sizoqala phaa kula esithe ngezo zinto. So ibonakala kakuhle kwi-original ukuba ezi zinto athetha ngazo apha kuverse 4 sesasidima nolwazuko uThixo asibize ngazo. So ngozuko lwakhe nesidima sakhe uThixo usiphe amadinga amakhulukazi nanqabileyo. Now okwakunqaba kuthetha ukuba nexabiso elikhulu, or to have value, okanye ukubaluleka, ukubekeka. So uThixo ngozuko lwakhe nesidima sakhe usiphe amadinga okanye izithembiso, amadinga amakhulukazi nanqabileyo nabalulekileyo naxabiso likhulu. So uqhubeka ke athi ukuze ngawo la madinga sibe ngamadlelane ngemvelo yobuthixo. So i-purpose yala madinga okanye i-purpose yezazithembiso siziphiweyo yokubana zisenze ukuba sibe ngamadlelane ngemvelo yobuthixo. Now la phrase ethi amadlelane ngemvelo yobuthixo singayitranslator ngendlela evakalayo sithi ukuze nibe ngabo banenxaxheba kwisimo sobuthixo. Now into esingayiboniyo kakuhle kwinguqulelo yethu yesiXhosa yinto yokuba kuba ngamadlelane yemvelo yobuthixo okanye kuba ngabantu abanenxaxheba kwisimo sobuthixo yinto esikhulayo kuyo. It's something we become. Ayonto evele yenzeke kuthi overnight okanye kuthiwe yenzekile kayi-1 gqityiwe. No, but yinto esikhulayo kuyo. So ezazithembiso uThixo asiphe zona, ngazo ngokubambelela kuzo, ngokuphila sibambelele kuzo ezi zithembiso okanye la madinga, siye sikhule ebudlelaneni bemvelo yobuthixo okanye siye sikhule kwisimo sobuthixo, that is in the divine nature. Now
Ayithethi loo nto ukuba siye sibe zizithixo ezincinci ehlabathini. No, ithetha ukuba siye sikhule ekufaneni noYesu okanye siye sikhule ekufaneni noThixo ngokwekharektha yethu. Ngokwekharektha yethu, ikharektha yethu iye ifane nekharektha kaYesu. So ngokuphila sibambelele kuwo la madinga akhe asiphe wona, siye sikhule ebungcweleni bakhe. I hope ndiyavakala ke bangcwele. Ivesi yethu ke iyaqhubeka ithi nisinde ekonakaleni okukhoyo ehlabathini ngenkanuko. Icaca kakuhle ke bangcwele kwi-original ukuba la nisinde ukwi-past tense yinto eseyenzekile. So asiyifundi ngokuba nisinde ekonakaleni, kungathi yinto esafuneka yenzekile. So ithetha ukuthi thina sikuYesu sesisindile ekonakaleni okusehlabathini. uYesu usihlangule. Implication yaloo nto ke bangcwele into yokubana masiphile as abantu abahlangulweyo, masiphile as abantu abasele sebesindisiwe ekonakaleni okukhoyo ehlabathini. Asikwazi ukuba siphinde sibuyele apho uThixo sesihlangule khona. Masingabuyeli emva, masingabuyeli kwinkanuko uYesu asesikhuphe kuzo. Okwethu kokokuba sikhule ebungcweleni ngokuphila sibambelele kulamadinga, kwezazithembiso zixabiso lukhulu uYesu awasifelayo ukuze sibe ngabantu abaziphetheyo, ukuze ezazidinga zibe zezethu. Sorry, lamadinga abe ngawethu. So siyakhumbula ke bangcwele sandosuka kwiPasika, siyakhumbula ukuba ezi zithembiso okanye lamadinga athengwa ngegazi likaYesu for thina. Akukho mntu ongekho kuYesu unokwazi ukukleyima izithembiso zikaThixo with confidence. Sithi thina abantu babeke ithemba lethu kuye, sithi thina abantu asihlangule ngenceba yakhe, sithi abanokwazi ukukleyima ezazithembiso, sithi abanokwazi ukuphila sibambelele kuzo, zisikhuthaze ebomini, zisiphe amandla okumelana nezilingo esidibana nazo ehlabathini. So ngaloo mazwi masingene kwi-application yethu. Ngokwe-application yethu masikhumbule bangcwele ukuba ewe sesenziwe ngcwele ngokuba kuYesu, kodwa at the same time sisesendleleni yokukhula ebungcweleni. So we are both holy and we are being made holy. So sisendleleni yokukhula ekubeni sibe ngamadlelane kwi-nature kaThixo wethu. Nantso yethu indlela esibekelweyo ubana masikhule kule nature yokufana noThixo wethu. So njengokuba siqhubeka kwihlabathi elonakeleyo, zininzi izinto esizodibana nazo ezizosilinga, ezosibizela ekonakaleni. Kodwa simele ukukhumbula ukuba thina singabo babiziweyo nguThixo ngesidima nozuku lwakhe. Thina singabo basindisiweyo ekonakaleni. Thina singabo baphiwe izithembiso ezinkulu. Ngoko ke kule ndlela esihambayo kweli hlabathi lonakeleyo, masibambelele kuwo la madinga siwaphiweyo ukuze sikwazi ukukhula ebungcweleni de sifike kuYesu emaphakadeni. So nantso yethu indlela esibizelwe kuyo, esibekelwe yona. Now obviously siyayazi ubana sonke akho namnye wethu ohamba ngendlela eperfect kule ndlela. Ewe sizomana sisiwa apha naphaya, ewe somana silahleka apha naphaya, kodwa isekwazi ezazithembiso esiziphiwe zona ngulowo osibize ngenceba yakhe. Usithembisile ukuba uyakusihlangula kwizono zethu xa sikhala kuye, sizovuma, siguquka kuzo. So uyasipha amandla okuphinda siphakame sihambe ngendlela yakhe ngoncedo lukaMoya Oyingcwele. So asityhafi sakubhideka endleleni, asityhafi
sakuwela kwizilingo, but siye ngokukhawuleza sibuyele kuye lowo usibizileyo, siphinde sithi Bawo sincede ngokwezithembiso sakho ubutshilo wathi uluncedo kwabo bakhalayo kuwe. So siyakhala. So bangcwele kule ndlela sihamba kuyo ubomi esuphilayo abobomi bulula, but siphiwe izithembiso ezikhulu, siphiwe amadinga amakhulu akwaziyo ukusinceda, akwaziyo ukusikhuthaza, akwaziyo ukusomeleza kule ndlela siyihambayo ukuba masiqhubeke ngendlela uThixo asibizele kuyo. So ngaloo mazwi ndiyasikhuthaza ukubana singatyhafi kuhambo lwethu, sihlale sijonge kuye, sihlale sizikhangela ezazithembiso, sikhalela kuye sisithi Bawo sibonise ukuba ubusithembise wathini ukuze sikwazi ukukhuthazeka. Amen ke bangcwele, nibe neveki emnandi.